E mo ti kav mwa, hein. Ki'nn arive ankor? Non, si mo ti kone lavi travay koumsa, zame mo ti kit lekol. Kifer? Enn boug sorti deor la, vinn fer lodit dan biro. Mo get management. Dir mwa pena bidze. Ki to krwar bann la dir mwa? Ena biskwi kabinn laba, donn li avek enn ver delo. Be, get enn kou ki bann loto bann la roule enn kou, gete. Non, me biskwi kabinn, frer, kan to panse, to met enn ti diber lor la, to pas sa dan microwave. E mari rantre, a, frer! Si to kreve dan sa biro la, ki sa, sa mem solision to pou donn mwa la? Non, me ena bann lezot solision, mo zis reflesi. Mo pans enn solision. An se moman, kot Galaxy, to kapav aste to Samsung Galaxy Z Flip 8, Samsung Galaxy Z Fold 8 ek Samsung Galaxy Z Fold 8 Ultra, deza disponib dan tou bann magazin Galaxy ek lor galaxy.mu. Ek an se moman, si to aste li, to kapav trade in to ansien portab e gagn 15 000 roupi off lor sa bann Galaxy Z Series la. Off disponib ziska 13 out inikman. To kone, Kave, mo pou al koz avek enn lot dimoun ki pou ekout mwa kan mo koze, a. Ale. Galaxy. Upgrade your life.